Haleluya. Asimhlabeni bazalwane. Haleluya. Seyichaza ukuthi inde indlela esihambayo. Haleluya. Iyawubonwa ke ngumuntu oyihambayo. Haleluya. Haleluya. Iyawubonwa ngubani? Umuntu oyihambayo. Nguye umuntu oyayifila le ndlela ukuthi hey, haleluya. I-distance, iikhilomitha zayo zaziwa ngulo mntu uyihambayo. Haleluya. Wonke umuntu angayijonga iqonda hayi mana ingathi bayapha around. Haleluya. Hey, inde bazalwane seni. Haleluya. Yiyo le nto idinga imithandazo endleleni. Haleluya. Idinga yonke sonke nje. That's why uthi uPaul kwenye indawo uthi xhobani sonke isikrweqe sikamoya. Haleluya. Ukuze nichase, nime nibuchase ubuqhinga bongendawo. Amen. USathane kuza ngendlela ezininzi ezahlukene. Haleluya. Yiyo le nto kufuneke iSunday uma sikhona simamele kakuhle because isixhobo siyafumaneka kule ndawo. Haleluya. Sisegaraji ngoku xa siphuma funeka siyolwa. Haleluya. NoSathana siphinde sibuye. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Ndiyabonga kuThixo ndisahamba naye bazalwane. Haleluya. Ndisamile ndisengutata onoThixo. Haleluya, ndisahamba nenkosi bazalwane. Sasindisiwe impilo yam isaphetheke kakuhle. Zikhona izinto ziyenzeka endleleni. Haleluya. Hayi andinyamezelanga because azindisindi mna. Haleluya. Ikhona indoda endithwalelayo. Haleluya. Azindisindi bazalwane mna ndikhululekile ndiyazenza zonke izinto ekufanele uba ndiyazenza ngokwezwi. Inkosi ke mayisikelele. Kodwa ke umthwalo wona ukhona awusindi usindi abantu. Kristu uyasinda. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Haleluya. Athini uNkulunkulu abahlangule abasize. Haleluya. So sometimes abanye abantu baye bazisole. Haleluya. Nani bomama sanusola ndiye ndive sometimes kuthiwa hayi hayi lo mama akakathandazi bomyeni wakho usanxila. Batsho hey mina usanxila. Wawugqiba uba umkhonzi hayi awukathandazi hayi umama uthandaza enough and uThixo sumsola. Haleluya. Isigqibo funeka sithathwe ngulo mntu umthandazelayo. Haleluya. Haleluya. Uba uza ngoba umtsala akazofika enze yona. Haleluya. Thandaza wena qhubeka uthandaze. And ungazisoli ngathi uthandaza kancinci. Akekho umuntu othandaza ngaphezulu komnye. Umthandazo wakhe uyavakala but ngulo makathatha isigqibo. Haleluya. Haleluya. So it's a matter of abantu bathatha isigqibo ngobomi babo. uThixo enze umsebenzi. Amen. So ndiyambonga uThixo bazalwane usandivayo xa ndithandaza. Haleluya. Uyandiva andimsoli nakancinci. Anayo nendawo ethi enkulunkulu. Haleluya. Okanye hayi ndingaske ndisuke kuwe ngoba hayi bazalwane kuyahlaleka kuThixo izinto zingahambi kakuhle. Kuyahlaleka kuThixo izinto zihamba kakuhle. Haleluya. Uhlale kuThixo because wena uyazazi uhlangene nabantu. Haleluya. Nantsi into efuneka uyazile because ukukhonza kwethu waze asikhonzela ukuthi hey abantu bandibona okanye abantu banintsi okanye abantu haleluya izinto zindihambela ha-a sikhonza ukuthi simazi lo simkhonza. Haleluya. Sihamba nabani usithathe phi. Haleluya. Siphi ngoku. Haleluya. Singabanye befama sabhubha kudala befama sisekwala emhlabeni. Amen. Siyaphila namhlanje. Inceba kaNkulunkulu. Ukwazana noNkulunkulu. Ukuthandwa nguThixo. iBhayibhile lithi wasithanda thina singamthandanga. Wasazi thina singamazanga. Haleluya. So sathi sawubona ukuthi siyathanda. Nathi sabusa uthando phela. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. So ndiyambulela uThixo kubazalwane egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen.